ex-chairman Augustin Kramsa Ahin Pherangke amai kangni Mondol SK Dhunuram Kathar Turun Rongpi Hasnu Atum KAC CEM Amen Pen Tangka Kichu Karbi Anglong arat det kali Kaprega district aratum tami Chini Horlo Lapen Arjulong Lapanlo Labangso 4 line mate Tuar krong pli Karbi Anglong arlo nang Kislam pen Pinang anarat atum along li ahem ahidi riet lapen Kaprek na hogdun lapanlo Lasi compensation pupen National Highway Authority of India atum tangka piponlo Laso tangka kilong pen Karbi atum ador ki suahem konglong kinamdam kes mati tangka abondil si piplum EMI ke aphiralam lo pusi chethan saide sita hula bangle kapregalam no bonsi tamil ladak compensation along ali kachu endun matlo pute baduta chini tensing rongpi turun rongpi akaprek mondol SKEM amen anta klangdun non pinisita alam klang thulelo komadlo pulo te ex agriculture board chairman Augustin Kramsa Jitini Phaing Koiraki Thomarni Difu Amlapati AL building along ex-chairman Augustin Kramsa Alangli Longli 4 line along Nahorjan Anat Kidun Do Pulapen Adak number Pokebragi Thom Paru Sira Kripli Surkep Kreke Thom Long Pli along pen Isivet along si compensation Chilong Chodlang Long Thom Ki non anta Chilong Lilang Pumatsi Chonghong Bomlota Long Lederlo Bonsita non apit Kachini Tuabangki Lalong thomadim dhunuram kathar hasnu turun rongpi atum kaprek atumamen pata bonai lapsi 4 crores atangka chopidet lasi revenue department aphan nithomang bongpen klarda galam nang than thepute revenue department atum ki claim ke chokche corruption an rada thengno paklang pilapji pusi chechak pon Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM atum aphanta nang cherap dun tha pusi bangso Pherangke amai longpen tuning report News Desk Report Public TV Karbi Anglong Tare in kora get home Arni lo pini ngai tum Pherangke adum phanang chu phanang ko athe kala pulo nili ning kiduk mate ning ko alam sini di cepak lang tu nili phan moni tum nang chi ne bang amelo nang chi ne bang sigi ong no bon ta nili pini aku La media thengnu pen ni dirat phan chepachini tung pipot ma plote ni li kedam tang 21 aning kan pen ni BJP party long sidudu la pen BJP party long ke do pen ni halada West Karbi Anglong district a president ni liman lo minority president ni liman lo lanjo talang ni CM sarnangkang honpen agriculture board chairman ni liman lo lapen ni lino anta BJP long si do dun bom lang ning du ka bang lalo government long ni dun kokta kubi posi ni lipini press meet mate na tu media ko te phanang chohang nang kok ma bang ke ni li the ni nang li tong phan pachini la pen Karbi Anglong arat pa kapachini ji mate ning du galam lalo alama bangke 4 lane alam mate longli phela alam sini lipini rar phang pachini ji palam sini li la so press meet ka nili ke dam tang arni pen Joint Secretary Revenue Department of Antani di case pilo la pen CM sarong dani dia case pa lelo nili long le 4 lane along kidundu dak number 53 dak number 13 la pen dak number 143 la pen 9
lan ke nili long le four lane long dun lo bonda ningi dugda bangke edak abangke long lo la pendak thong abangke nili tangkan onda chilong lila nili join secretary phanda pubom lo la pen mundol sk domene chingki bom lo alang litum nangke chak thap nangke chak pru piniar ni anda nili chilong lila la pen ning du ka bangke nili nut non government long dodun bom la so a party long dodun bom la bon ta nili phanan da la an sinanga thokai hai je nili cm phan pudam de ko pe pon ma pudam de bangke nili ke penanga na alam ke nili chini mundol sk tum cm amen ke en pen an cho panglim du la pen nili long le long mata dak number 53 long abangke ako 53 extra la tum pota bonai si alada dhungram kathar la pen turun rong pi la pen hasnu la bange thom si cm amen en pen la tum pota bonai pen la tum alada sarikuti made 4 crore atangka lang tum ulai det pen ingsami rilo la sini lisiam sarafang chuning ri bangke je la non ekidinang bong alang di abang putina phanda kerap thek mate rawe report nili phanda nang rap nai pusin nili alang lipan media hoi pen ipil lo la pen hinia bangke yuntu la pota kabunai thap kabunai pru la bange thom amundol sk to honung ke action and vek nai pusin nili hin pen alang to phan jong dam lo la pen lan jo ta la nili non ekidinang bong joint secretary mate tenjing rong pipen da chingki bom lo bon tai nili pham phong ni phunang deng lo chingwai nang pulo non a phiong phuna bang ke nili phanang deng deong non a phia bang ke nai voi det khayang lo la sila sono bang ke chok che cm amen ke en pen la tum ke klem tap ke klem pro bang ke nili ke ning do bonde la pen non ero department mate revenue department adong phanili isi kipugang tunga bang ke pini 23 lo la 25 angbong amate la ni thom angbong yong sinili phan klar da kalam nang pachi ni blote alang li tung ko ppc cho claim ma ero office long ko ppc lang tum duplicate ke claim ma hala bangke ni like la non alang tum reply nang pp pote hal ha ka gos mate hala documents tan like radang nu paklang nang kok po busi la media theng no pen ni alang tum phan puig lo Kalau sesuatu